Na początek zagadka. Na co mieszkańcy miast tracą kilkanaście godzin miesięcznie? Na stanie w korkach. I to nie żart, ale rzeczywistość już nie tylko dużych, ale również mniejszych miast. Dlatego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego przeznaczamy fundusze na zachęcenie mieszkańców miast do korzystania z transportu publicznego. Konkurs, w którym o dofinansowanie mogą ubiegać się samorządy, ale też przedsiębiorstwa wykonujące usługi publiczne w zakresie transportu, trwa do 3 października. W puli mamy 64 miliony złotych. Stawiamy na projekty kompleksowe, ale też, co ważne, projekty przyjazne środowisku. Dofinansowanie obejmie budowę parkingów w Parkuj i Jedź, zakup niskoemisyjnego taboru, a więc autobusów z napędem hybrydowym, elektrycznym bądź gazowym, systemy zarządzania ruchem, czy w końcu ścieżki rowerowe. Jakość powietrza i zdrowie mieszkańców to priorytet dla władz miasta. W Legionowie właśnie oddaliśmy do użytku 2 parkingi typu Park and Ride. Budujemy kolejne 2 i zależy nam na tym, żeby mieszkańcy Legionowa nie dojeżdżali swoimi środkami transportu do Warszawy, tylko włączali te, które są najbardziej ekologiczne, czyli przede wszystkim rowery i korzystali z tej bezpłatnej, bo mamy w Legionowie bezpłatne linie autobusowe, żeby dojeżdżać do tych centrów przesiadkowych, tak jak tutaj w Centrum Komunikacyjnym w Legionowie. Wszyscy oddychamy tym samym powietrzem. A komunikacja to też jedna z podstawowych potrzeb miast w aglomeracji. Dlatego realizujemy wiele projektów, takich jak ten, gdzie staramy się łączyć wszystkie możliwe środki komunikacyjne i preferować te środki ekologiczne, takie jak rower, takie jak pociąg, takie jak transport zbiorowy. Jeszcze 10 lat temu z pociągów w Legionowie korzystało około 1000 osób. Dzisiaj to jest ilość 5-krotnie większa. Te parkingi, które wybudowaliśmy, ten został oddany miesiąc temu, już dzisiaj mimo sezonu wakacyjnego są w ponad połowie wykorzystane. Także pokazuje to, że jest taka potrzeba, a budujemy nie na dzisiaj, tylko na jutro. Ilość mieszkańców, szczególnie w powiecie legionowskim, wzrasta i przewidujemy, że w najbliższym czasie będzie 100% wypełnienie tej infrastruktury, którą udało się zrealizować tylko i wyłącznie dzięki środkom z Unii Europejskiej. Działanie 4.3.1 dotyczy rozwoju zrównoważonej multimodalnej mobilności miejskiej i w ramach tego konkursu wspierane są przede wszystkim działania dotyczące zwiększenia roli transportu miejskiego. Szeroki zakres prac dotyczy przede wszystkim zakupu niskoemisyjnego taboru autobusowego, który spełnia normy wskazane w regulaminie konkursu. Tu mamy preferencje do zasilania autobusów silnikami elektrycznymi czy hybrydowymi. Ponadto możemy wybudować, przebudować centra przesiadkowe, w tym systemy Parkuj i Jedź. Możliwa jest również budowa, przebudowa ścieżek i infrastruktury rowerowej, ale także zakup oraz montaż urządzeń z zakresu systemów zarządzania ruchem. Poza tym ogólnym zakresem możliwe jest również finansowanie infrastruktury towarzyszącej, w tym na przykład miejsca parkingowe dla rowerów, czy chodniki, czy przejścia dla pieszych. W ramach tego konkursu obiekty Bike and Ride muszą powstawać przy centrach przesiadkowych bądź parkingach typu Parkuj i Jedź. Powinny umożliwić bezpieczne pozostawienie roweru oraz kontynuowanie podróży komunikacją zbiorową. Podmiotami uprawnionymi do ubiegania się o dofinansowanie w ramach konkursu są jednostki samorządu terytorialnego, czyli JST, ich związki i stowarzyszenia, jednostki organizacyjne JST posiadające osobowość prawną, a także przedsiębiorstwa, które wykonują zadania JST w zakresie publicznego transportu miejskiego. Pamiętajcie, że inwestycje w drogi lokalne mogą stanowić jedynie element kompleksowego projektu, jak na przykład budowa dojazdu do parkingu typu Park and Ride. Nie mogą to być odrębne inwestycje. Maksymalny dopuszczalny poziom dofinansowania projektu wynosi 80% kosztów kwalifikowanych. Infrastruktura drogowa powstająca w ramach projektu powinna priorytetyzować transport publiczny. W ramach projektów dotyczących zbiorowego transportu publicznego wnioskodawca może powierzyć ich realizację samorządowym zakładom budżetowym, spółkom komunalnym bądź przedsiębiorcom zewnętrznym. Wówczas taka współpraca powinna odbywać się na podstawie umowy o świadczenie usług publicznych, a te podmioty stają się operatorami.
W ramach konkursu powinniśmy sprawdzić również kryteria, dzięki którym możemy otrzymać dodatkowe punkty. Premiowane będą przede wszystkim projekty kompleksowe, zapewniające komfort podróży, realizowane w partnerstwie, ale także zgodne z programem rewitalizacji, promujące alternatywne systemy napędu, a także te związane z programem Horyzont 2020. Więcej informacji uzyskacie Państwo w naszych punktach informacyjnych w Warszawie, Płocku, Ciechanowie, Siedlcach, Ostrołęce i Radomiu. Nie zapomnijcie też o naszej stronie internetowej funduszedlamazowsza.eu. Jeśli chcecie poznać szczegóły dotyczące innych naborów, do których można aktualnie aplikować, zachęcam do obejrzenia naszych wideoinformatorów, do których linki znajdziecie w opisie do tego filmu.